Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Empat pasien dalam pengawasan virus corona nang dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin dinyatakan negatif dari virus nang mematikan itu. Seberataan pasien nang negatif ini pun maka sudah diperkenankan bulik kamarian Jumat 3 April 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empat pasien dalam pengawasan virus corona nang dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin dinyatakan negatif virus nang mematikan itu. Keempat pasien tersebut diantaranya Ulin 19 wan Ulin 20 nang merupakan rujukan dari kota Banjarbaru, serta Ulin 21 wan Ulin 22 rujukan dari Banjarmasin. Seberataan pasien nang negatif ini pun sudah diperkenankan bulik kamarian Jumat 3 April 2020. Juru bicara Tim Gugus Tugas Pencegahan, Pengendalian, wan Penanganan Virus Corona Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, wayah jumpa media kamarian Jumat 3 April 2020 memadahkan hasil pemeriksaan terhadap empat spesimen virus corona dinyatakan negatif. Tim dokter pun mengizinkan keempat PDP bulik ke daerahnya masing-masing. Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan ini menjelaskan kondisi PDP lainnya nang masih dalam perawatan di RSUD Ulin Banjarmasin adalah pasien Ulin 23, seorang lelakian berumur 47 tahun rujukan Banjarmasin, wahini masih menggunakan alat bantu pernafasan. Kemudian pasien Ulin 24, lalakian berumur 51 tahun asal Pontianak rujukan dari Banjarmasin, kondisi masih sesak nafas. Selanjutnya pasien Ulin 25, seorang lalakian berumur 74 tahun rujukan Kabupaten Tabalong, sudah memasuki hari keempat masa perawatan dengan kondisi nang stabil. Pasien Ulin 27, seorang lalakian berumur 42 tahun rujukan dari Banjarmasin, sudah dirawat 2 hari dengan kondisi stabil. Ulin 28 jenis kelamin babinian berumur 58 tahun nang hanyar masuk wan masih dalam kondisi sesak nafas. Terakhir pasien Ulin 29 yaitu seorang babinian berumur 29 tahun rujukan dari Banjarmasin masuk dalam kondisi sesak nafas wan terakhir kondisinya stabil. Sehingga masih ada enam pasien dalam pengawasan, ujar Muhammad Muslim, masih dirawat di RSUD Ulin Banjarmasin. Mendapatkan hasil laboratorium negatif sebanyak empat orang pada hari ini dan dalam kondisi yang sehat sehingga dapat dipulangkan. Yang pertama Ulin 19, kemudian Ulin 20, Ulin 21, dan Ulin 22. Itu adalah beberapa hal yang kami sampaikan terkait update data terkait dengan COVID-19 yang update pada sore hari ini.